Кӑҫал «Хӑтлӑ хула таврашӗ» федераци программипе Чӑваш Енре 30 кану вырӑнне йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе тӗрлӗ хыснаран 340 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Малашне вара хӑш лаптӑка тирпейлессине халӑх хӑй палӑртӗ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство министерстви пурнӑҫа кӗртнӗ ятарлӑ платформӑра ку е вӑл районти хӑш общество вырӑнне хӑтлӑх кӗртмеллине суйласа илсе дизайн проекчӗсемпе паллашма май пур. Сасӑлав ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырать. Унта 14 ҫултан пуҫласа кашниех хутшӑнма пултарӗ. Ҫакна валли патшалӑх пулӑшӑвӗн порталне кӗмелле. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче ӗҫлекенсем ҫакна мӗнле тумаллине тӗпӗ-йӗрӗпе ӑнлантарса парӗҫ. Унсӑр пуҫне сасӑлава хутшӑнма волонтерсем пулӑшӗҫ. Чи нумай сасӑ пухнӑ вырӑнсенче вара ҫитес ҫул хӑтлӑх кӗртӗҫ. Эпир палӑртнӑ виҫӗ лаптӑк ҫӗнетме. Ҫавсене валли эскизсене, проектсене тунӑ ӗнтӗ. Халь кӑларатпӑр халӑха валли. Вӗсем хӑйсем суйласа илсе, ҫак вӑл пирӗн пулать селора Красноармейскинче, хӑш лаптӑка вӗсем шутлаҫ паян пӗрремӗш очередь тума, ҫавшӑн вӗсем сасӑлаҫҫӗ. Кунта каласа хӑварас пулать, ҫак лаптӑксене унта пирӗн игровой площадкӑсем, ҫавнашкелех сквер те пӗр ҫавнашкелех. Ку мӗнсене ӑҫта ҫӗнетмеллисене эпир халӑхпа пӗлтерех пухӑннӑ, пухӑнса пӑхса калаҫнӑ. Кӑҫал ку программӑпа Шупашкарти «Салют» культура керменӗ умӗнчи лаптӑкра тата Юман катинче ӗҫсем пуҫланӑ. Ытти муниципалитетсенче ҫитес уйӑх вӗҫӗнче пуҫӑнмалла. Унсӑр пуҫне картишсемпе тротуарсене хӑтлӑх кӗртме, ҫавӑн пекех ача-пӑча лапамӗсене тума республика бюджетӗнчен 1 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ку нухрат пулӑшнипе 317 объектра улшӑнусем пулса иртмелле.